Ауниверситет ари аҿар рааӡарҭоуп, аҵарадырра иахыҵхырҭоуп, амилаҭ аҿахәы зҳәо, егьырҭ амилаҭқәа ирылазыргыло акадрқәа еиҵазааӡо акоуп ҳауниверситет. Раԥхьа уи 32 шықәсазы иаадыртит, усҟан институтын. Аха ашьҭахь аҭагылазаашьа иҿиеит, иазҳаит, аџьабаақәа хнагеит, ауадаҩрақәа еиҳарак ақырҭцәа рхатәы мчра ҳранауаз, ақырҭуа рацәа алыжжуакәа ишыҟаз имаҷын, аԥсуаа иаднакылозгьы маҷын, аус зуазгьы маҷын, аха 50 шықәса рынахыс аԥсеивгара аныҟала, Хрушьов иаамҭа аан аԥсеивгара ианыҟала убысҟан аҽеибнаҭеит, убысҟан еиҵагылт акадр аҿар. Ашьҭахьтәи ахҭысқәа рышьҭахь университет иҟалеит, уи акраҵанакуеит. Аибашьра ашьҭахь ауниверситет аԥсы ахазҵаз, еиқәзырхаз Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа ари хашшьа ақәӡам, иџьабаа акраҵанакуеит, насгьы ари авторитет ду аҳаҭыр зқәу уаҩуп, адунеи идыруа ҵарауаҩуп, ари дахьнеилакгьы ашә изартуп, аинститут, ауниверситет ахьӡала ацхыраароума, анахь-арахь аума, уи шакәу аиубилеи ҳнарбеит, иааз ауаа иқәгылаз, ирҳәаз, иҟарҵаз, уи акраҵанакуа ҳазы гәадуроуп, Олег Алексеи-иԥа Гәарамиа иеиԥш иҟоу ауниверситет ректорс дахьамоу. Агәабзиара аԥсынҵры ду Анцәа ииҭааит, иколлективгьы иаргьы зегь рыла икәаԥӡа, насгьы убыс аҭагылазаашьа ыҟоуп, анахь-арахь ҳәа акәымкәа, мҩа иашагьы аныланы ицоит ҳауниверситет аҿар рааӡараҿы зда зҳәа зҵам цхыраагӡа дуны иҳамоуп, убри зыԥсуаа адыруаз ауп. Сгәы иаанагоит, ажәларгьы ирдыруеит, ауниверситет змоу, ауниверситет анумоу, ашәҟәыҩҩра анумоу, аҭҵаарадырра аныҟам, аҟазара аныҟам, нас ҳәынҭқаррас иҟоуҵои, амилаҭ идызку атрибутқәа зегьы ихыԥхьаӡалоуп ауниверситет ҳара иҳамоу, ари нахысгьы ақәҿиара, агәабзиара, аус зуа аколлектив аџьабаа рбоит, ус имариам, иахьеи уахеи ауаҩы иааӡара, аҵара ирҵара, аԥсҭазаараҿы ажәытәтәи индус философк иҳәеит, ҩ-занааҭк зегьы ирыцкьыс иреиҳауп ҳәа. Акы, ауаҩы игәабзиара ахьчара иазку, ҩба, ауаҩы иааӡара, иҵара, идырра иазку, абарҭ аҩ-занааҭк иреиҳау акгьы ыҟаӡам аԥсҭазаараҿы, убри акраҵанакуеит. Абас ҳауниверситет азы ҳазы гәадуроуп. Иаҵагылаз аҿар ирызҳаат, иӷьацаат, рыԥсадгьыл амаҵ руа, Анцәа алшара риҭаат. Игәхьаазгоит абри аҿар санрылаԥшуагьы, иԥшӡа-ԥшӡаӡа сгәы азҳауан, насгьы са издыруаз ахәыҷы расҳәон сгәы хыҭ-хыҭуа. Уаҳа дхымкәа игәхьаазгоит, аха ианилшалак, нас дҟәара-ҟәанчоҵәҟьа акафедра ахагылан алекциа аԥхьара, уигьы иаамысҭашәарым. Егьирахь бзиа избоз, 20 шықәса усахьаз азы, дара амилаҭ бзиабарагьы убра иҟоуп, зегь убра иҟоуп, ахәыҷқәа, ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, аиашазы, уаҳа аҭахымкәа. Сара сгәы иахәоит, рыԥшра, рсахьа, роура, рыҭбаара, иԥшӡа-ԥшӡаӡа, рхаҿы лашо санрылаԥшуа сгәы азҳауеит. Уи ҳмилаҭ аразҟы, аԥеиԥш шыбзиоу узырдыруа адыргақәа ируакуп ҳәа сахәаԥшуеит. Ҳауниверситет аҿы иахьынӡазалшо иара азанааҭқәа иҟоу афакультетқәа ирыҵанакуа ала, абра иалгар, абра аҵара рҵар, абра рыԥсадгьыл аҿы инхар аус рур убриоуп. Ииашоуп, уи аҳәаанырцәтәи Урыстәылатәи аҵара, еиҳау аҵараиурҭақәа рҿы аҵарагьы зҵаша ҟалап, уи мап, уи изацәкуам, аха убра иалгаз арахь даароуп, уа иаагылара ҳа ҳзыҳәан ари ацәыӡгьы аҩызахоит. Избан акәзар, аҿар ара иҟазароуп, ара аус руроуп. Уа, конечно, аҭыԥқәа роур ҟалоит, аԥахәа иаҳахар ҟалоит, аха аԥсҭазаарагьы уадаҩым, ахныҟәгара аганахьала ахәаԥшра анаҩсангьы патриотически, апатриотизм, аԥсадгьыл абзиабара, аԥсадгьыл иаҭаху ҟаҵатәыми, аԥсадгьыл иаҭаху аҟаҵара азыҳәаны ҳадгьыл аҿы ҳаныҟоу, ара аҵара ҳшьақәыӷәӷәаны ҳаныҟало, убри еиҳау акгьы ыҟаӡам. Са сгәы убыс иаанагоит, уи ицақәоу рацәаҩуп, иаанхақәоу рацәаҩуп, аха шьоукы ианалгогь аԥсҭазааразы иҵегь қьафала ауп ҳәа иаагоугь убап, егьип, нас аҭаацәарагьы атәым милаҭ ирылалоит, егьиуеит, уи ҳцәыӡқәа иреиуоуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Абра заҟа ҳшьақәхо аҟара убриаҟара ҳанарха ҟалоит. Сара аханатә ус цәаҩас исыманы, абни сызхьымӡаз, сызхымцәажәаз ашәҟәыҩҩы, абни иуал сықәушәа сыԥхьаӡоит есымша. Урҭ зегьы ирызкны монографиа уаҩы изыҩӡом, аха статиоума убас исыбжьахақәаз ансгәалашәоит, абри, аха уи ахьымӡароуп иахьа уаҵәы ҳәа, иахьагьы сгәы икылхуеит Мушьни Миқаиа изкны ахьсзымҩыз, инеиҵыху усумҭак, Рауль уашәы сҩыза гәакьа, Мушьни сҩыза гәакьа иамаз, уи ус абас иҟоуп аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, нас ацәгьатәи абиԥарақәа ыҟоуп, амала дара рацәаҩым, исылшоз ала, иахьынӡасылшоз ала, саҿын ак сзыҟаҵозар ҳәа. Егьирахь, ашәҟәқәа абри хаҭала издыруа исзааигәаз, аамҭак аан исыцыныз ауаа изыԥсҭазаара здыруа ртәы аҩра, убри аганкахьала иахьымариоу, имариоушәа уаҩы ибоит, аха иаҳагьы иуадаҩуп, иаҳагьы иуадаҩуп, избанзар, ауаҩы иҟаз, ауаҩы дудыруан иԥсҭазаара ихы иҵыхәагьы, ус аҳәарагьы, нас ани ажәа ихыҭҟьара ирҳәоит аԥсуаа, ауаҩы џьара згәаҭақәак ҟауҵаргьы, зынақәак критика ҟауҵаргьы, уҿазҳәақәа аанызкыло, аԥсҭазаара акәамаҵамарақәа ус иҟоуп. Уажәы аҵыхәтәаны ани анкьа еиԥш, ԥаса ус сыҟагәышьан сахьыҟазаалакгьы, уахынла аҩны смаак ҟалаӡомызт, џьара ԥсшьара санцозар акәымзар, егьирахь снеин, аусура салган сааин, аҩны хәыҷык сыԥсы ааиҭаган крыфан, састол снахатәаны ус зундаз ҳәа сгәахәуа саауан. Ус иагьыҟан, асааҭ акы, ҩба, хԥанӡа стәаны сыҩуан. Ари Мара лыԥсаҭа шкәакәахеит, нахьхьи акинопрокат ҳаныҩназ акәын, ҩ-уадак ракәын иамаз, са ҳашьҭаларҵаҿ акәын аус ахьызуаз, ацәашьы ркны, алампа хыркны стәаны сыҩуан, лара как раз Иван Папаскири изкыз амонографиа аҩра саҿын. Уанаџьалбеит, лҳәеит, Папаскири иԥсаҭа шкәакәахеит, дцахьеит, ҳаргьы ҳурцәом, ҳаушьуеит, ушьҭа наҟ, лҳәон рыцҳа. Дрыцҳашьа саниозгьы ыҟан, аха абни аус анызуаз сааԥсаӡомызт. Ус сахәаԥшуеит, абни бзиа ибаны узҿу аус иԥынкыланы аусура есымша агәаҳәара уоуеит. Абри абас сахәаԥшуан, уи уааԥсакәа џьабаа, ари Терент итәы, Терент, арҭ зегьы ицыз, Борис, Кәтол ажәа, Кәтол иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәа ыҟоуп ишеибгоу, рыԥсаҭа шкәакәахеит ицахьоу, 21 ирызкны изҩхьеит, хәҩуаак ирызкны амонографиақәа зҩит, Иван Папаскир, Борис Гургулиа, Платон Бебиа, Иван Миқаиа, Терент Ҷаниа аҵыхәтәантәи. Хә-монографиак Кәтол агәыбӷан сырҭоит ҳәа сгәы иаанаго. Арҭ смонографиақәа сышәҟәқәа рҿы уи нас аԥхьаҩ ибарҭоуп, исылшоз ала ҳлитература аҭоурых аныԥшуа иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы убыс икәанҭхьны акәымкәа, аԥхара рыцҵаны, абри аурыс народ поэтизированный, абас афакт бзиақәа гәылаҵаны, афактқәа ихҭҳәаауа акәымкәа, аԥсҭазааратә факт ҵабыргхаҭақәа агәылаҵаны, абри Жизела сериа, абни акәал иҭаршәны, абри аханатә аахыс саауеит, убри уажәы аӡәы сиҿуп, сеидру, ари счымазарагьы сгәабзиара иахьынӡа насцахьоу. Абжеиҳара аҟынӡа снеихьеит, аха иара сиааиуа, са сиааиуа сыздырам, макьана убри снадтәалан, аха иахьагьы икамыжькәа аԥхьара саҿуп, убри сеиқәнархоит. Аҿар ртәы аинтерес сымоуп, жәеинраалак исзымдыруа жәабжьки ҩырами, дабаҟалари, дабакылнагари, ишԥаҟоу ибаҩхатәра ҳәа, ишԥарҳәо, сгәы хыҭ-хыҭуа саԥхьоит есымша. Убри сеигәырӷьоит, игәылҷҷаауа, ибзианы ианубалак угәы иахәоит. Амилаҭ литература иагьа кырынтә исҳәахьеит, сыстатиақәа рҿгьы иҟоуп. Амилаҭ литература иага классикцәа рыла ишьақәгылазаргь, иаҵагылоу аҿар аныҟамла, нас иахьысҳамхар ауӡом. Ҳмилаҭ литература амаҵ зуша, ԥхьаҟа изгаша, ҳӡыр згаша, ҳҿы зхо, ҳаиқәзырхо аҿар аҵагылоит, уи ҳәарада. Амала зегьыҵәҟьа Иуа Коӷониа иеиԥш, Дырмит Гәлиа иеиԥш, Баграт Шьынқәба иеиԥш, Алиоша Гогәуа иеиԥш иклассикцәаны изыҟамларгьы, зегь роуп ҳмилаҭ литература аизҳазыӷьараҿы дара рыхәҭаа аларҵоит ианыԥшыртә аҟынӡа. Абри акраҵанакуеит.